Żerują na innych, wysysając z nich siły życiowe, czy nawet zamieniając w swoiste zombie. Nie, to nie podcast o politykach lub pracownikach skarbówki, lecz spotkanie ze światem przyrody i luksusu. Bo właśnie tak powinniśmy rozpatrywać możliwość okazywania bólu i strachu. I choć idealnie byłoby użyć standardowej formułki, czyli zombie, bo o nich mowa, to stworzenie nietuzinkowe, a ich wyjątkowość przybliży nam Agnieszka Graclik, czyli pani z Przyry, to tym razem jest ona niewystarczająca. Zapraszamy Was na spotkanie ze strachem, żywymi trupami, wampirami i wieloma innymi strasznymi historiami z życia wziętymi. Będą nawet halloweenowe dekoracje prosto z natury. I nie chodzi tu o moją skromną osobę. Witaj. Cześć, witam. No to skoro o tym luksusie już tak zacząłem, to jak bardzo luksusowa jest możliwość okazywania bólu i strachu? No generalnie w świecie przyrody to nie jest dobrze widziane, to znaczy inaczej. Te osobniki, które okazywały ból, okazywały, że mają jakieś uszczerbki na zdrowiu, no to nie przeżywały, ich geny nie poszły dalej, w związku z czym przeszły tylko te, które w odpowiedni sposób tłumiły okazywanie bólu. I to jest taka też rzecz, którą dobrze wiedzieć na przykład o psie swoim, że ten pies będzie okazywał ból. Oczywiście psy też mają bardzo różne charaktery i odporność na ból, ale takie powiedzmy najbardziej pierwotne zasady są takie, że się tego bólu nie okazuje, bo taki osobnik jest od razu traktowany jako taki spisany na straty, że coś tam już jest z nim i można go zdominować i można mu zabrać jedzenie. Natomiast no, człowiek z racji tego, że wytworzył sobie takie społeczności, gdzie się o siebie troszczymy i pomagamy sobie nawzajem, no to mamy tutaj ten komfort, że jednak możemy mówić o tym bólu. Chociaż oczywiście nadal się utarły takie rzeczy typu chłopaki nie płaczą i tak dalej, i trzeba być twardym, a nie miękkim i tak dalej, ale no mamy większą swobodę w tym zakresie na pewno. To powiem tak, bo chciałem nawiązać do tego, że podczas niedawnej rozmowy z Łukaszem Łebkiem właśnie rozmawialiśmy o tym, że królik nie pokazuje, że jest chory, bo w naturze najsłabszy ginie, ale no niestety muszę zwrócić uwagę na coś, czego słuchacze nie widzą, czyli na twój przepiękny, wielki uśmiech dzisiaj. Powiedz mi, czy ty lubisz horrory, bo ja mam wrażenie, że ty jesteś po prostu tak dzisiaj w szampańskim nastroju, że to jest aż szok. Nie, zdecydowanie nie lubię. Ja jestem człowiekiem, który bardzo mocno potem przeżywa, zwłaszcza odkąd mam dzieci, także nie lubię. Ja w ogóle nigdy nie lubiłam się bać i wszyscy zawsze wiedzieli, że mnie nie wolno straszyć, bo to u mnie to jest już taki skraj śmierci, jak mnie ktoś wystraszy. Autentycznie czuję się, że umieram w środku. Natomiast rozumiem, że chodzi ci o to, dlaczego ten strach lubimy, dlaczego ludzie lubią horrory, bo o tym rozmawialiśmy. No, do tego chciałem I dojść, dlaczego ale... lubimy się bać. To jest bardzo ciekawy mechanizm, bo to też z tą ewolucją tak jest, że te osobniki, które były ciekawe i sprawdzały, dlaczego ktoś nie żyje, dlaczego komuś coś się stało, to wyniosły sobie tą wiedzę i przeżyły. I teraz mamy coś takiego, że nasz mózg takie drastyczne treści premiuje nam ośrodek przyjemności w mózgu, czyli w momencie, kiedy na przykład taką dlatego popularnością się cieszą wszelkie kryminalne opowieści, często bardzo drastyczne zdjęcia. Oczywiście my się na takim świadomym poziomie boimy, przerażają nas i tak dalej, natomiast nasz mózg nam to premiuje, że to jest dobre, że my sobie to sobie obczailiśmy, że coś tam się komuś stało, bo dzięki temu możemy tego unikniemy. Czyli to jest taki mechanizm, przez który ludzie bardzo lubią makabrę, właśnie lubią horrory, lubią sobie na takie rzeczy patrzeć i ten taki strach, poza oczywiście adrenaliną i tam całym takim pakietem, który nam się hormonalnie gdzieś tam też pokazuje, to jest właśnie ten ośrodek nagrody, czyli to jest taka po prostu mentalna czekoladka, sobie zjadamy i nasze ciało się cieszy, że coś takiego zobaczyliśmy. Także gdzieś tam jest takie ukryta potrzeba sprawdzania tego. Potrzeba potrzebą, no ale wróćmy też znowu do ciebie. Powiedz mi, co osobiście ciebie najbardziej przeraża? O Jezus, mnie
przeraża tyle rzeczy. Moja wyobraźnia mi cały czas funduje najgorsze scenariusze, natomiast to są takie raczej życiowe rzeczy, a nie takie typowo horrorowe. Takich horrorów to już się dawno na szczęście przestałam bać i w takim sensie, że to raczej nie jest coś, co znaczy bardziej mnie nudzi i brzydzi niż de facto przeraża. Em, ale no nie mam jakby radochy z oglądania tego, także przynajmniej na takim poziomie świadomym, także unikam. A przerażają mnie, mówię, takie zwykłe, ja mam zawsze, moje dziecko gdzieś idzie, to ja już widzę, jak upada na płytkę chodnikową, mózg mu wylatuje uszami, ja to wszystko widzę i to bardzo muszę w sobie tłumić, żeby nie latać dookoła niego i go nie łapać i nie być przewrażliwioną matką. Ale to są moje lęki, to, że ktoś nie odbiera telefonu, albo że gdzieś jedzie karetka, słyszę, że jedzie i niedaleko na przykład moje dzieci akurat się bawią, to są tego typu paranoje, to nie nawet nie podchodzi pod jakieś takie rzeczy, które można komuś pokazać albo powiedzieć, tylko raczej się unika mówienia o nich. Rozumiem, no ale to skoro tak ten strach no nie bardzo cię kręci, korci, to powiedz mi, czy ty w ogóle, nie wiem, obchodzisz Halloween, Dziady, Samhain, czy jakieś tam inne dni strachów związane z przebieraniem i zabawami? Czy to jest śmieszne takie, bardzo lubię to jako taką jakiś element kultury USA, który do nas się no, gdzieś tam przenosi. Zupełnie mi to nie przeszkadza, jest jakiś taki kolejny element gdzieś pozytywny, zdecydowanie jak dla mnie. I nie to nasze polskie ukochane umartwianie się i opłakiwanie, tylko właśnie takie trochę sympatyczniejsze podejście do takich strasznych rzeczy gdzieś. To ja myślę, że to już jest chyba moje pokolenie, już jakby sobie to akceptuje gdzieś tam, bo te starsze jeszcze cały czas mają z tym problemy. Też to jest tam związane gdzieś z religijnością, także to też jakby mnie nie dotyczy. Ale nie, no to taki jest jakby zjawisko lubię i gdzieś tam chętnie się mu przyglądam. Sama póki co nie uczestniczę, bo no chyba, że muszę, no nie z dziećmi. Chyba, że musisz, no jesteś panią z Przyry, to powiedz mi, no po kolei, jak ta przyroda inspiruje do przystrajania domów, bo no akurat, no w tym to jesteś specjalistką. No tak, tutaj ja tak jak robiłam taki przegląd, o czym można by było powiedzieć, to właśnie taki fajny, takie fajne elementy, gdzieś tam takie straszne w przyrodzie, które też gdzieś są używane potem jako elementy dekoracyjne, czyli na przykład te pajęczyny, no to jest coś takiego super fajnego, przepraszam, super fajnego, jak się to ogląda na zdjęciach, albo jeżeli to nie dotyczy własnego ogródka, może tak. Nie, bo są na przykład takie gąsienice motyli namiotników, które właśnie robią, poza tym, że straszne szkody w ogrodach, to wszystko zasnuwają takim kocem nawet, bo to już nawet nie jest, że tam jakaś firanka cieniutka, tylko koc po prostu z tej pajęczyny. I jeżeli jest ich faktycznie bardzo duża ilość, to wygląda niesamowicie, bo taka inwazja to po prostu wygląda, jakby ktoś wziął i wszystko przykrył właśnie takim wielkim, grubym kocem pajęczyny. No też rzeczywiście pająki, ale to też to są rzadko się zdarza taki masowa jakaś inwazja, powiedzmy tak, żeby to jeszcze podkręcić trochę ten element straszności tego, czyli ta inwazja pająków, ale znane są takie przypadki, gdzie właśnie masowo się wylęgały ze względu na jakieś tam sprzyjające warunki. I też na przykład kwadratniki, zdaje się, to są takie pająki, które potrafią tak masowo, to są takie niewielkie pajączki, one też w Polsce występują, ale gdzieś mi się tam właśnie obiło, jak przeglądałam zdjęcia, że również one potrafią takie zrobić kożuchy pajęczynowe. No i z takich jeszcze ciekawszych rzeczy, to też swojego czasu takie było mocno wiralowe. Jest taki grzyb, który się nazywa pruchliniec maczugowaty. O. I on mówi się na niego potocznie mówi się na niego palce nieboszczyka albo palce truposza, bo on faktycznie wygląda jak to jest takie czarne owocniki, które wychodzą spod ziemi, często przy spróchniałych właśnie pniakach i wyglądają jak takie palce kogoś, kto właśnie wstaje z grobu i się wykopuje ze środka. Naprawdę się można przestraszyć. Zwłaszcza, że one mają nawet takie załamania, które wyglądają trochę jak paznokcie
paznokcie, oczywiście zależy od owocnika, ale takie zdjęcia również można w sieci znaleźć, czyli takie już upiorne, może samo gdzieś sobie takie wyrosnąć właśnie taka dekoracja. Palce u Marlaka już mamy, no. Zombie, góle, strzygonie, inne żywe trupy, no od wieków pojawiają się w różnych kulturach, ale moim prywatnie ulubionym porzekadłem na ich temat jest człowiek człowiekowi wilkiem, a zombie, zombie, zombie. No to jak to jest z tymi zombiakami w świecie przyrody? No, to jest temat rzeka, bo tu jest ogrom tego i jakby wiadomo skąd te inspiracje do twórców, dla twórców horrorów się brały, bo są takie ewidentne, jest i ta kontrola umysłu, ale też jest takie w zasadzie no najbardziej moim zdaniem przerażające i to może od tego zacznę, bo to jest coś, co mnie niesamowicie stresuje też i jakby ja to cały czas śledzę, bo to jest okropna, przerażająca rzecz, która jeżeli się wydarzy i rozprzestrzeni, to będzie początek końca ludzkości. I ja już tak na to patrzę w tej chwili. Mianowicie jest taka przepotworna choroba prionowa, która się nazywa CWD. Ona w tej chwili występuje w Stanach Zjednoczonych głównie, ale już są pierwsze pojawienia się w Europie, w Korei, między innymi. I to jest choroba, która póki co atakuje tylko jeleniowate. I na razie jakby nie było wielkiego poruszenia. Ona już jakiś czas istnieje w przyrodzie, natomiast w 2018 zaczęła się częściej pojawiać. No i teraz ona polega, znaczy się objawy są takie, mamy już uraz do chorób prionowych po oczywiście encefalopatii gąbczastej krów, która swojego czasu ogromne szkody, ogromne straty przyniosła i też ludzie się strasznie bali tej wołowiny. Natomiast tego powinniśmy się bać tak o 10 razy bardziej, jak nie 100 razy bardziej. To jest choroba, która jest śmiertelna. Wygląda to jakby priony to są zmienione chorobowo białka. Czy białka konkretnie neuronów, czyli komórek mózgu. I one w ten sposób działają, że jeżeli taki prion się pojawi w tkance mózgowej, to on ją dalej poraża i cały mózg mózg i rdzeń kręgowy później to generalnie się po układzie nerwowym rozchodzi. Objawy są takie, że mówi się na to jelenie zombie właśnie dlatego, że one chodzą kompletnie już oczywiście nie bojąc się niczego, obijają się o różne rzeczy, często mają przeokropnie powykręcane na przykład karki, także wyglądają jakby miały przetrącony w ogóle ten kark. I teraz co jest w tym najgorsze? Najgorsze jest to, że to jest przepotwornie zaraźliwe i niesamowicie odporne. Te priony przeżywają spokojnie w 300 stopniach, nie straszny im mróz, potrafią lata całe przeleżeć w glebie. Potrafią jeżeli taka zarażona sarna, czy jeleń, czy łoś, czy renifer napije się wody, to ta woda również zostaje skażona. To się przenosi razem z odchodami, to się przenosi z osobnika na osobnika. I teraz póki co nie było, to znaczy są jakieś niby doniesienia o tym, że u ludzi się pojawiło, ale na razie jeszcze nie potwierdzone. Natomiast był przypadek stwierdzony u bydła. Fakt, że to bydło było w jakichś tam okolicznościach, że ono razem na wybiegu było z tymi jeleniowatymi jakimiś tam, nie wiem, i ono się zaraziło. Natomiast to jest już bardzo niepokojące, bo to przenoszenie się międzygatunkowe, ale robiono próby takie, że bezpośrednio wprowadzone do mózgu u małpy zaraziło ją. Oznacza to, że to jest zaraźliwe dla ludzi również, tylko że jeszcze jakby nie ma, prawdopodobnie nie pokonało już tej bariery, no bo ludzie cały czas jedzą dziczyznę i jedzą również te elementy, które w sobie te priony mają. Także to jest pytanie, czy to jest kwestia czasu, że ludzie się zaczną zarażać. Na razie nie mamy absolutnie żadnych metod, żeby to jakoś powstrzymać, dlatego że jeszcze co najgorsze, przenoszą tu również ptaki. I ptaki nie są w żaden sposób, nie atakuje ich ta choroba, natomiast te priony sobie przechodzą bezinwazyjnie, zupełnie bezkolizyjnie dla nich przez ich przewód pokarmowy i dlatego prawdopodobnie będą rozniesione po całym świecie wkrótce, bo ptaki migrują.
Także to jest zgroza, bo jeżeli to faktycznie zacznie masowo się pojawiać, to w ogóle kontrola nad bydłem w przypadku BSE była ciężka i to były ogromne straty finansowe, logistyka szalona. Natomiast w momencie, kiedy to będą dzikie zwierzęta bez żadnej kontroli, które są w łańcuchach pokarmowych wielu zwierząt i to nie tylko ptaki, to nie są tylko ptaki typu kruki, które tam powiedzmy rodziobują padlinę, ale to będą też na przykład sikorki, które też mogą padlinę jeść i roznosić to ze sobą. Także to jest w ogóle nowy wymiar potencjalnej epidemii, który jest no, przerażający i to tak naprawdę to już jest gruba sprawa. Ja to cały czas śledzę, jakby tam niby są podejmowane już jakieś prewencyjne w Polsce działania, na razie w Polsce jeszcze nie było, ale jakby to nie ma znaczenia, no bo jeżeli to przynoszą ptaki, to za chwilę będzie, ale to, że nie było stwierdzone, to też nie znaczy, że nie ma, nie? Także to jest coś, co autentycznie budzi moje przerażenie, bo ja sobie wyobrażam świat, w którym nie można dotknąć, no to się drogą pokarmową co prawda przenosi, więc teoretycznie można by wyeliminować jakieś rzeczy, ale jak idę z moimi dziećmi na plac zabaw i masowo jest jedzony garściami piasek, to trudno mi sobie wyobrazić, to znaczy, no, powiedzmy, mogę sobie wyobrazić, że moje dziecko nie będzie jadło piasku, ale no to mimo wszystko jakby będzie chociaż w sumie w tej chwili nie mogę chyba sobie tego wyobrazić, no ale w każdym razie będzie to wiązało się z no, niesamowitymi obostrzeniami, jeżeli to by się zaczęło przenosić. No i w ogóle taka perspektywa, bo nie ma na to leku, żadnego, więc jeżeli u kogoś jest podejrzenie, że już to zjadł, czy że to się zaczęło gdzieś przenosić, no to jest kosmos, to jest w ogóle kosmos. No, ty to byś, powiem ci, nadawała się do takiego pisania horrorów, bo mówisz to tak całkowicie normalnie, z uśmiechem, wszystko się zgadza. Ja tu oczywiście postaram się być optymistą, bo przygotowując się do rozmowy, tak z tego, to sobie sprawdziłem parę faktów, no i po raz pierwszy BSE jako epidemia pojawiło się w Wielkiej Brytanii w 1986. Tak głośno do mediów to zaczęło docierać ten poważny problem i to faktycznie oddzielanie bydła w 90 latach, no ale do nas na szczęście dopiero 2000 bodajże 6, więc my zawsze mamy jeszcze tę chwilę, żeby się przygotować. To tak w formie żartu, żeby rozluźnić po tym, bo ja nie wiem, po prostu zaprosić ciebie, ja Nie, myślę, to że jest coś, co będziemy... naprawdę mi spędza sens powiek, ale ja bardzo lubię sobie takie wkręcać rzeczy, więc to jakby a być może, że ja właśnie zaspokajam sobie tę moją potrzebę horrorów takimi rzeczami, bo to jest coś, co mnie realnie przeraża, więc ja może mam trochę czarnomyślicielstwo w tym zakresie, natomiast na pewno nie jest to coś, co można zlekceważyć, nie? Mimo tej bariery nadal. Wiesz co, to no muszę cię spytać, bo chyba podczas pierwszego lub drugiego naszego spotkania, które jeszcze nie było tym cyklem, gdy tłumaczyłaś wszystko światu, ja zdradziłem, że ja mam swoją ulubioną chorobę prionową. No był tu taki historyk ostatnio, który nawet swojej plagi nie miał ulubionej, już nie rozmawiajmy o tym młodzieńcze, ale czy ty masz jakąś ulubioną chorobę prionową, skoro tak zastanawiasz się nad tymi scenariuszami? Nie, ja generalnie po tym jak się świat zmienił po COVID-zie, to ja generalnie się boję bardzo epidemii. To jest wszelkie epidemie. To jest coś, co mnie mocno przeraża i te rzeczy związane z antybiotykoopornością bakterii i tym, że teraz po prostu antybiotyki są wszędzie, we wszystkim. W sensie, no oczywiście nie w sensie wszystko jest tłuczone od razu antybiotykami i że nam rosną rzeczy, których się nie da pokonać i tak by wizja tego, jak znowu jakieś się pojawią takie lęki w zasadzie nie do wyjaśnienia, znaczy bo ja sobie lubię racjonalizować, natomiast w takich rzeczach, gdzie to nie zależy zupełnie już ode mnie, to bardzo ciężko mi tam sobie pociechę w tym znaleźć, także ja się generalnie boję epidemii, to jest mój taki główny lęk, bo także nie, prionowej choroby nie, natomiast bardzo dużo sobie znajduję takich rzeczy, których się boję, jeśli chodzi o choroby i tutaj jestem. No W to, tym to zawsze, zakresie bardzo zawsze mocno polecam no. film V jak Vendetta, który pokazuje, do czego może doprowadzić to, ale padły tu teraz piękne słowa. Rosną nam rzeczy, których się nie da pokonać. Do genitaliów jeszcze dojdziemy. Ważnym jest, żebyś powiedziała mi o innych tych zombiakach. No wiesz, niedawno było Last of Us i tam grzybki zaatakowały. To jak To jest czad, nie, grzyby to jest w ogóle absolutny czad i tutaj jest cała masa
takich odjazdowych rzeczy. No w takiej najprostszej postaci to jest grzyb, który opanowuje owady w taki sposób, żeby te owady wspinały się na jakiś wysoki punkt i tam sobie umierały. I taki grzyb ma wtedy bardzo fajne miejsce, żeby się rozsiać sobie swoje zarodniki. Także on sobie to robi tak pięknie, żeby mieć wysoko, dobry punkt widokowy i wtedy jest zadowolony. Jest też taka bardziej upiorna wersja tego. To jest grzyb, który się nazywa, zaraz sobie przypomnę, owadomorek muszy. I to jest grzyb, który opanowuje mózg muchy. I również działa na nią w taki sposób, że mucha ma lecieć jak najwyżej i sobie tam umrzeć, żeby on się mógł rozsiewać. No i to jeszcze jest upiorne, ale powiedzmy takie no, na tej samej zasadzie co tam. Natomiast dodatkowym elementem ciekawym, i to jest coś, co w zasadzie przypadkiem kiedyś znalazłam, bo napisała do mnie koleżanka, że ma coś dziwnego na szybie. Od zewnętrznej strony to było chyba 7. czy tam 8. piętro bloku i od zewnętrznej strony była mucha i wyglądało to tak, jakby ktoś z takim śniegiem sprayu tam prysnął. I właśnie się okazało, że to są właśnie zarodniki owadomorka. I z takich zabawnych rzeczy to one wydzielają zapach. One im dłużej jeszcze tam sobie są przyklejone, czy nie leżą, nie wiszą powiedzmy, tym bardziej intensywnie pachną. I teraz czym one pachną? One wydzielają zapach feromonów samicy muchy. Przylatują samce do takiego truchła, które sobie jest przyklejone gdzieś tam do jakiegoś elementu wysoko położonego. No i są po prostu tak natychmiast zauroczone zapachem pięknej, ponętnej panny, że zaczynają tą denatkę kopulować. I po takiej, będziesz chyba musiał wypikać tutaj. Nie, no ja do kopulacji chcę później dojść, ale okej. I po takiej akcji odlatują. No i oczywiście odlatują całe w zarodnikach owadomorka i owadomorek się dzięki temu w bardzo taki piękny sposób przenosi dalej. Także tutaj jest ten, powiedzmy, zombie już level wyżej, bo już dodatkowo zahacza o nekrofilię. Natomiast no, grzyby nie są jedynymi, które przejmują kontrolę nad umysłem, albo przynajmniej nad ciałem, bo tam trudno tak naprawdę mówić o umyśle mrówki albo o umyśle muchy, to raczej mózg, no to jeszcze tak. Natomiast są też na przykład pod tym względem bardzo ciekawe zachowania, mają przywry. Jest taka przywra, którą można również w Polsce spotkać. Ona się nazywa Leucochloridium. To jest taka przywra, która na szczęście nie atakuje ludzi, tylko atakuje ślimaki bursztynki. To są takie małe ślimaczki, które można zobaczyć w takim wilgotnym środowisku. One często na jakichś trzcinach sobie siedzą. I w momencie, kiedy taki ślimak zje jajka tej przywry, cysty tej przywry, to ona wchodzi mu, czy rozwija mu się w jego czułkach. I ona jest taka kolorowa, zielono, czerwono, biało chyba tam, w każdym razie taka w paseczki. I ona bardzo, jak tylko urośnie trochę, to zaczyna intensywnie tak pulsować, że to wygląda z daleka, jakby te czułki były takie, robią się takie po prostu grube, i zaczynają migać tak, że one są wtedy bardzo mocno widoczne. Taki ślimak może mieć takie jedno oko, może mieć obydwa porażone, czasami nawet 3 albo 4 larwy są w środku. I to wszystko chodzi o to w tym, żeby taki ślimak się zamienił w chodzącą reklamę proszę się tutaj stołować. Mianowicie chodzi o to, żeby zwabić ptaki, dlatego że ptaki są żywicielem ostatecznym, do którego dąży ta przywra, żeby sobie tam w tym ptaku zamieszkać i tam on jako żywiciel ostateczny potem wydala jaja. I to jest jedna opcja. I druga jest taka, seplenie już. I jeszcze też jest zabawna, mianowicie
jest też przywra, czyli motyliczka wątrobowa. I ona z kolei też ma taki, jeden z żywicieli pośrednich to jest mrówka. I motyliczka w ciele mrówki wchodzi jej do mózgu i na tyle go przejmuje, że mrówka, wszystko jest dobrze, dopóki nie przyjdzie poranek i wtedy mrówka stwierdza, że ona musi teraz wejść sobie jak najwyżej, wchodzi sobie na różne trawki i się na tych trawkach buja. Licząc, że, to znaczy nie mrówka, tylko przywra w tej mrówce liczy, że zje ją owca, bo owca jest żywicielem ostatecznym tej przywry. No i w ten sposób mrówka zostaje skonsumowana razem z przywrą, a przywra sobie przechodzi do żywiciela ostatecznego. Generalnie bycie żywicielem ostatecznym jest zdecydowanie lepsze niż bycie żywicielem pośrednim. I z tego sobie trzeba zdawać sprawę. Bo również człowiek może być, no tu można już bardziej o kontroli umysłu może mówić, również człowiek może być przejętą, mieć kontrolę przez pasożyta. I taką rzeczą, którą mało sobie osób zdaje sprawę, chociaż coraz więcej się już o tym mówi, jest to, że potrafi na nas wpływać toksoplazmoza. To znaczy toksoplazma to jest taki pasożyt, który na pewno wszyscy kojarzą z kotami, chociaż częściej można się zarazić przez złą manipulację surowym mięsem, to znaczy na przykład przez używanie tej samej deski do krojenia surowego mięsa i surówki, bo ona ładnie sobie ginie w wysokiej temperaturze, natomiast jeżeli ktoś na takiej samej desce do krojenia pokroju za chwilę sałatkę, no to ma szansę się zarazić. I teraz w momencie, kiedy my się zarazimy, to ta toksoplazmoza chce, żeby nas zjadł kot, w skrócie mówiąc. Czyli ona tworzy cysty, które w naszym mózgu, które nigdy się ich nie można pozbyć. To znaczy one zostają tam na zawsze. I badania wykazują, że zakażenie toksoplazmozą nam się kojarzy głównie z ciążą, bo wtedy to jest niebezpieczne, wtedy to się bada, jeżeli jest wysokie miano, czyli jest świeżo po zarażeniu, to wtedy faktycznie może dojść do uszkodzenia płodu. Natomiast mało osób o tym mówi, że ta toksoplazmoza potem zostaje w głowie i może zmienić charakter. I tak to wygląda u szczurów, że w momencie, kiedy się zarażą toksoplazmozą, to przestają się bać kota. Znaczy mało, że przestają się bać, to zaczynają szukać kota. Że nawet wykazały badania, że taki szczur ciągnie do zapachu moczu kota, czyli po prostu chce zostać, toksoplazmoza w jego mózgu chce zostać zjedzona przez kota. Natomiast u ludzi udowodniono naukowo, że obniża koncentrację i prowokuje do podejmowania ryzykownych zachowań. I tutaj były robione badania na ludziach, którzy mieli wypadki samochodowe i okazuje się, że mają większe powinowactwo jest w momencie, kiedy jest świeża infekcja, świeże zakażenie toksoplazmozą. Natomiast z ciekawostek, bo to akurat mój szef brał udział w takich badaniach, gdzie to sprawdzali, toksoplazmoza może wywołać u kobiet że podnosi, jakby to powiedzieć, podnosi chęć do podejmowania ryzykownych zachowań seksualnych. To jest, tak to dokładnie brzmi, aczkolwiek to jest nie do końca jest geneza tego, przynajmniej z mojej wiedzy w tej chwili zbadana, dlatego że jakby toksoplazmoza nie ma za bardzo interesu w rozwiązłości, bo ona się nie przenosi w taki sposób. Natomiast my tutaj też jesteśmy zmanipulowani. No i jeszcze z takich, tutaj znalazłam przykład, który też taki jest dość zabawny, chyba że jest się zarażonym, to wtedy nie. Mianowicie jest taki pasożyt, który się nazywa dracunculus i on wywołuje dracunculozę. I to jest taka choroba pasożytnicza, to jest taki nicień, który sobie żyje w ciele i jego kontrola nad człowiekiem polega na tym, że zaczyna człowieka bardzo piec i swędzić.
to miejsce, w którym on się pojawia i bardzo ma się wtedy ochotę sobie tą kończynę najczęściej wsadzić do wody. I o to właśnie chodzi temu pasożytowi, bo on chce tam wypuścić swoje jaja, czyli jakby zależy mu na tym, żeby człowiek do tej wody wszedł. To na szczęście jest choroba, która jest już coraz bardziej ograniczana, natomiast taki ciekawy mechanizm. W Polsce też mamy zresztą, bo to akurat jest tropikalny ten dracunculus na szczęście, ale w Polsce też mamy takie pasożyty, które robią coś takiego na szczęście jeszcze nie z człowiekiem, czyli to są drucieńce. To są takie nicienie, które też mają cykl rozwojowy związany z owadami i wodą i w pewnym momencie zmuszają swojego żywiciela pośredniego do tego, żeby wszedł gdzieś do wody i wówczas opuszczają jego ciało, co wygląda dość spektakularnie. Sporo jest takich filmów gdzieś tam na YouTubie, jak jakiegoś pasikonika albo z modliszki gdzieś wychodzi właśnie taki bardzo, bardzo długi robal. Czyli tutaj jest, no powiedzmy, w tym zakresie, nie? Ja się rozgadałam. Bardzo dobrze się rozgadałaś. Ja dzięki temu miałem czas, by zanotować. I tak, grzyby to jest cud. Później 3 razy mówiłaś zabawne rzeczy. To faktycznie, no, widzę, że to jest temat i ten uśmiech wspaniały dla ciebie. Ale tak, no już było o tej właśnie drakunkulozie. Wiem, że też taka rzecz, która później przypomina w horrorach o zombie, że coś tam pod skórą się pojawia, no to te muszyce, bo tam jeszcze są te larwy takie chodzące też po ciele. Czasami ludziom się glistnica kojarzy. Są te, które zmuszają do wejścia do wody, no ale wielu mężczyzn nie obawia się o umysły, a o penisy. Czy ktoś potrafi przejąć kontrolę nad tym penisem, czy jednak większym, choć często poddawanym wątpliwe zagrożeniem jest pewna mała rybka? Tak, znaczy mówisz o Wandeli oczywiście. To Zgadza jest się. rybka, która budzi faktycznie grozę. To jest rybka, która naturalnie pasożytuje sobie w skrzelach innych ryb, które są bardzo mocno ukrwione, w związku z czym ona na chwileczkę wpływa do tych skrzeli, szybko się wybija w naczynie krwionośne, bardzo szybciutko opija i ucieka. No i skrzela rybie mają taką konstrukcję, że faktycznie no to może sobie wpłynąć, zahaczyć się i wypłynąć. No i skrzela rybie wydzielają malutkie ilości mocznika, w związku z czym ona jest wyczulona na ten mocznik. No i teraz w momencie, kiedy ktoś wejdzie do wody, oddać mocz, to ona się może podekscytować, że oto jakieś wielkie skrzela ma przed sobą. No i faktycznie jak wpłynie do cewki moczowej, to napije się, więc robi się grubsza i to już jest problem. Ale większym problemem jest to, że jednak konstrukcja cewki moczowej jest nieco inna niż skrzeli i ona się nie może wycofać. I teraz jedyną możliwością, żeby ją wyciągnąć, to jest tylko i wyłącznie operacyjne usunięcie. No i to faktycznie wymaga no, tego, żeby się znaleźć szybko w szpitalu, co nie zawsze jest osiągalne. Dlatego długi czas było to rozwiązywane po prostu maczetą. Znaczy, ja troszkę zamilkłem, ale jak maczetą? Wytłumacz mi, przepraszam bardzo, bo... No, w taki sposób, że żeby uniemożliwić jej dalsze wchodzenie głębiej, co mogłoby nawet się skończyć zakażeniem takim i tak dalej, i już grubszą sprawą, no to po prostu ucinało się odpowiednią fragment, znaczy myślę, że całość niestety, bo to ratowało życie. Także myślę, że nadal ratuje niestety. I dalej się Także uśmiechasz. jest to coś, co budzi grozę i jest coś, bo to mówisz o mężczyznach, natomiast u kobiet też się może zdarzyć. Tylko że u kobiet to już nie jest wtedy taka opcja, maczety nie bardzo wchodzi w grę, nie? Także tutaj to dla facetów faktycznie, bo tutaj bardziej skoncentrowana jest ta uwaga, mam wrażenie, ale to jest na obie płcie działa. Przyznam, że nie wiedziałem faktycznie jakoś o tym, więc no zaskoczyłaś mnie. Dobrze. Było o penisie, pójdźmy trochę dalej. Mimo, że do Oho. tematu, o którym już tak prześlizgnęliśmy się po nim delikatnie, bo za jeden z takich najtrudniejszych w odbiorze, jako fan horroru wiem sam, no uchodzi film Necromantic. Nie zagłębiajmy się w fabułę tego niemieckiego obrazu. Muszę jednak spytać, jak to, no właśnie z tą nekrofilią u zwierząt bywa, bo przecież wielu ludzi kojarzy Dzień Martwej Kaczki, przypominam, 5 czerwca, upamiętniający zdarzenie sprzed blisko 30 lat, faktycznie w przyszłym roku będzie okrągła rocznica,
gdy kaczor uprawiał miłość z martwym pobratymcem. Tak, znaczy tutaj trudno mówić o miłości w przypadku kaczek, natomiast one akurat, to mało osób je kojarzy jako takich naprawdę bardzo agresywnych seksualnie osób, znaczy się w ogóle jako gatunek, one są, samice pośród kaczek krzyżówek naprawdę są biedne, bo bardzo często bardzo często zdarzają się zatopienia samic przez bardzo agresywnych samców i tutaj raczej była kwestia, podejrzewam, w tym przypadku takiego zapędzenia się, bo jednak czynności życiowe, nie mówię, że puls sprawdzają zwierzęta za każdym razem, natomiast jeżeli tego pulsu nie ma, to tutaj podejrzewam, że to jest też rzecz, którą wyeliminowała ewolucja jednak i te zwierzęta, które się za bardzo interesowały innymi martwymi zwierzętami, nie bardzo miały nie miały przekazać swoje geny, także same się z tego puli genowej wykluczyły, nie? Przypomnę tylko, że odkrywca, to znaczy obserwator, który to opisał, a później zajął się badaniami, dostał nagrodę Ig Nobla, więc został uhonorowany za tę obserwację. Tak, bo to są ciekawe rzeczy, to jednak mimo wszystko wszystko, co odbiega od takich standardowych, to jest coś, co się notuje i można na tym publikacje sobie czerpać, także jak najbardziej. A możesz mi powiedzieć, bo tak wielu z nas kojarzy, że te zombie pierwsze, to też tak się mówiło, że to było nadmuchnięto im proszkiem, była skopolamina, była bodajże, muszę sobie przypomnieć, tetrodotoksyna. Czy kojarzysz takie jeszcze jakieś inne rzeczy, jakimi to że roślinnie miało być opanowywane, czy raczej jednak ty się skupiasz na zwierzętach, bo to cię bardziej bawi, no jak już zauważyłem, zabawna rzecz, przejęły umysł. Ale czekaj, bo ja nie rozumiem, o co w tej chwili pytasz. Chciałem spytać, czy kojarzysz jeszcze jakieś inne rzeczy, które pozwalały przejąć władzę nad tym ciałem i go zombiakować? Aha, w tym sensie. Tak, to znaczy w ogóle bardzo ciekawe to jest ten aspekt, znaczy się trudno mówić o przejmowaniu ciała, ale z takich jeszcze pokrewnych, coś, co jest fascynujące absolutnie, to są zwierzęta bardzo liczne, które wykorzystują inne żywe zwierzęta, wykorzystują to, że one są jeszcze żywe, do tego, żeby być magazynem pożywienia, który się nie psuje. Czyli zjadanie żywcem, w skrócie mówiąc, jest niezwykle rozpowszechnione w świecie owadów. I tutaj na przykład mamy całą grupę gąsieniczników, czyli to są takie powiedzmy podobne do osy, powiedzmy sobie najbardziej skrótowo, owady, które swoje dzieci karmią sparaliżowanymi żywymi gąsienicami, po prostu do komór lękowych tam zanoszą. Są też na przykład w Polsce mamy super fajne dwa gatunki, znaczy mamy ich więcej oczywiście, ale moje dwa ulubione, to jest z kolei rodzina garbaczowatych i tam jest taszczyn pszczeli, który zabija pszczółki. To akurat jest może mało uprzejme z jego strony. Natomiast ma bardzo ciekawy system, bo on jest w zasadzie niewiele mniejszy albo nawet wielkości pszczoły, teraz już nie pamiętam. Porównywalny I on na pewno. taszczy te wielkie pszczoły do tych swoich komór lęgowych. Do każdej swojej larwy potrzebuje 3 pszczoły, żeby ją wykarmić i te pszczoły takie sparaliżowane jadem sobie tam po prostu leżą i czekają, aż zostaną zjedzone. I jeszcze drugi, czyli też jeden z takich ciekawszych i często bardzo się pojawiających w sieci, czyli o matko, teraz mi wypadło. Murarz naścienny, to jest taki też podobny do osy, takiej szczupłej, trochę dłuższej owad, który bardzo często się ludziom włamuje do domu, bo on to robi dosyć tak pokryjomo, że tego nie widać. On sobie tak wylatuje z grudkami gliny i buduje takie dzbanuszki śliczne, takie naprawdę ładne, zgrabne dzbanuszki. I to jest wszystko do tego etapu jeszcze pół biedy. Natomiast on w tych małych, zgrabnych dzbanuszkach kolekcjonuje sparaliżowane pająki dla swoich dzieci. Także później w taką dzbanuszek pełen sparaliżowanych pająków składa sobie jajeczka i je tam zamurowuje. I te małe sobie tam się wylęgają, zjadają sobie te sparaliżowane, nadal żywe pająki, które dzięki temu, że są nadal żywe, nie psują się w środku i później sobie wylatują. Także to taka jest też ciekawostka. Ale też na przykład kret ma też przecież taki system, żeby sobie dżdżownice, żeby mu nie uciekły. To też je uszkadza na tyle, żeby nie były w stanie
stanie uciec z jego spiżarni, tylko się tam miotają po prostu z odgryzionymi głowami, nazwijmy to. A on sobie tam przychodzi, jak jest głodny i sobie tam z tego skubnie zawsze. Kret to Także jest takie skrajny bycie psychol. żywym inkubatorem dla innych zwierząt, bądź też właśnie taką niemoc ucieczki, to jest już też taki poziom grozy, bym powiedziała, mocno inspirujący. No tak, ale to już właściwie kiedyś też rozmawialiśmy o tym, ten kret to jest po prostu już kawał psychola, to już się nie da określić, bo to brutalność level hard po prostu z gier, tam zero litości, on tam nawet jest tak, że jak mu zacznie czuć tupanie w swoim korytarzyku, to on wkracza do akcji i te krety mogą dzielić między sobą korytarze tylko jak drugi kret śpi, to w ogóle jak kiedyś czytałem jakąś pracę o kretach, to się zastanawiałem naprawdę, kto im to wszystko zrobił, a dzisiaj przed audycją czytałem z Pszczelarzem Młodszym książkę o słowiańskich demonach i jeden z takich maluchów to ujeżdżał kreta. No nie chciałem dziecku tłumaczyć, jak jest to nierealne, bo myślę, że zaraz by trafił do tej spiżarni, więc nie, no krety to jest, to zawodnicy innej kategorii. No dobrze, tak tam mówimy, no śmierć przelecieliśmy jakoś tak w miarę, no ale śmierć śmiercią. Niektórzy właśnie za tego życia, tak jak powiedziałaś, żerują, ale potrafią też, i to jest dla mnie takie bardziej horrorowe, wyjść z oka. I tu mamy tak, telajozę u żubrów, mamy toksokarozę, taką u Tak, ludzi toksokaroza przecież. to był kiedyś mój ulubiony temat, jak prowadziłam zajęcia z parazytologii, to gdzieś trafiłam w jakiejś publikacji na informację, że w niektórych miejscach w miastach 85 czy 86% ziemi miejskiej jest skażonych jajami toksokarozy, czyli po prostu w skrócie to są glista psia bądź kocia, ale tu akurat psia była brana pod uwagę, czyli po prostu ludzie mają nieodrobaczone psy, które się załatwiają i te jaja pozostają potem w glebie. No i teraz w takim normalnym trybie, no to one nic ludziom raczej nie robią, natomiast jest jakiś odsetek takich glist, które się gdzieś omyłkowo w człowieku zagnieżdżają. I o ile u psa i kota to jest po prostu taka glista, która sobie przez większość czasu przebywa w przewodzie pokarmowym, poza tą taką drogą, bo jeszcze w ogóle glisty to też mają taką drogę, że one sobie przez płuca przechodzą, No potem trzeba tak. odkaszlnąć, połknąć i tak dalej, ale już jakby mówię o tym takim docelowym miejscu. Natomiast te toksokary u człowieka, to tam w ogóle była opisana, że jest forma trzewna, oczna i skórna. I one sobie po prostu drążą w gałce ocznej, drążą pod skórą, łażą sobie po tym ciele. To oczywiście daje jakieś tam objawy, często takie niespecyficzne, że przez dłuższy czas człowiek sobie z tym musi tam cię diagnozować i walczyć. Natomiast potem dosyć łatwo się ich pozbyć, ale jakby sam fakt, że ma się glistę w oku i ona po śmierci tej glisty tam już zostanie, bo jej się nie wyciąga, tylko zostanie gdzieś tam, nie wiem, czy zmetabolizowana, nie wiem, szczerze mówiąc, coś tam się z nią dzieje, no ale w każdym razie jej się nie wyciąga. To jest dla mnie w ogóle jakiś po prostu koncepcja no nieprawdopodobna, tym bardziej, że możemy się nią zarazić od własnego, nieodrobaczonego psa. Albo na przykład po prostu nawet nie mając psa, idziemy sobie po mieście, spada nam telefon na ziemię miejską, 86% skażenia jajami toksokary, podnosimy telefon, że mówiłam moim studentom, że jak mi spadnie telefon, to mam zostawić i iść dalej. Koniec. Nie chcę podnosić. Znaczy tylko jakim wspaniałym człowiekiem jesteś. Ja jeszcze kojarzę jednego takiego pasożyta ocznego, ale on faktycznie atakuje od zewnątrz, nie od wewnątrz. Sobie sprawdziłem nazwę. Ommatokoita elongata i to jest ten, który u rekinów polarnych zjada im rogówka. Ja akurat jestem fanem rekinów polarnych, bo to takie super zwierzęta i one tak, bo one żyją A to jest jeszcze to z takich Ile set? obleśnych, to jeszcze jest ropuszanka. To jest taka mucha, która składa jaja w nozdrzach ropuch. I te jej larwy, które się wylęgają, to zjadają tej ropusze mózg, ale ją zjadają na tyle powoli, że jeszcze zostaje pień mózgu, więc związku z czym ona chodzi bez głowy praktycznie, bez oczu, bez niczego. Idzie właśnie taki zombiak z wygryzioną głową całą, nie? Chwyćcie teraz krzesła, bo idzie petarda. Jesteś gotowa? I właśnie stąd wzięło się określenie mieć muchy w nosie. O, grubo. Staram się już, bo widzę, po prostu ty się tak dobrze tu bawisz, mówię, ja już też będę chyba zaczynam, bo naprawdę, nie? Powiem to tak, no już mówiłaś o tym korzystaniu z żywych spiżarni, ale też chciałem spytać o gnicie, bo skoro już przy tym gniciu byliśmy, to kto z kolei niczym ten ksenomorf też się rozwija w ciele z obcego? Doprecyzuję pytanie, chodzi mi o to, że u pewnego delikwenta, któremu się zmarło
w trakcie tam, nie wiem, spaceru dłuższego, to zamieszkały w nim wiewióreczki, pszczółki, osy, podsyłałaś coś takiego. Tak, to w ogóle była ciekawa sprawa i tam to nawet poszło, tak mocno się zrobiło też wiralowe swojego czasu. Znaleziono w Polsce, znaleziono zwłoki, to znaczy już w zasadzie to już był szkielet, tylko ubrany w jakieś tam ubrania, człowieka, który się powiesił i nikt go nie znalazł przez 10 lat, natomiast w jego ciele powstała, po pierwsze były plastry miodu, bo tam pszczoły sobie założyły gniazdko. Było gniazdo os i było gniazdo wiewiórki i w ogóle tam sobie życie się toczyło w tym człowieku, bogate wewnętrzne, a on sobie tak tam leżał. To jest w ogóle z tym zamieszkiwaniem zwłok, to jest w ogóle też mega ciekawy temat i w ogóle to też cała kryminalistyka opierająca się właśnie o taką entomologię, gdzie na podstawie tego, jakie bezkręgowce zamieszkują zwłoki znalezione, no to można ustalić i jaki jest czas, gdzie tam to leży. Ja pamiętam taką historię, ktoś mi opowiadał, aczkolwiek nie znam konkretnie kto to był, natomiast słyszałam, że tutaj u nas w Poznaniu na Uniwersytecie Adama Mickiewicza była robiona praca magisterska na właśnie owadach, które rozkładają zwłoki. I teraz zdaje się, że to było, że ja znam to jako taką historię, ale no jakby nie jestem w stanie, nie znam osoby, więc nie znam, nie wiem, czy to jest prawda, to teraz powiem wszystko. Natomiast słyszałam, że to było tak, że była studentka, która miała sprawdzić, jakie są kolejne bezkręgowce, które zasiedlają zwłoki, które leżą w domu. I ona w domu swojej babci, przynajmniej tak ta historia brzmiała, kiedy ją słyszałam, miała przez pół roku martwą świnię, która się rozkładała tak na wolnym powietrzu i ona po prostu sprawdzała co ileś dni, co tam się na niej rozwinęło. Bo chodziło o to, żeby to było dla danego klimatu, dla danej temperatury i tak dalej, i tak dalej. I sobie myślę, jakie trzeba mieć naprawdę zacięcie naukowe, żeby sobie rozkładające się tej wielkości zwłoki na strychu położyć. To naprawdę podziwiam, absolutnie. Ja staram się, żeby już nie rzucać takimi sucharami jak przed chwilą, ale gdy teraz mówiłaś o tych badaniach na owadach, to ja czytałem kiedyś taki krótki podręcznik, czy wstęp nawet do podręcznika entomologii sądowej. I tam teraz tak jak przez mgłę pamiętam była ciekawostka, iż no muchy jak się żywią denatem, no to też tę krew za chwilę wypluwają. I możemy często znaleźć na oknie, jak one tak, to są te takie całustki na oknie, to pozostawiają krew. I była jedna sprawa, jedna akurat tam była poruszona w tym podręczniku, więc było ich zapewne więcej, że po wyczyszczeniu miejsca zbrodni przez osobę zaangażowaną, tą tak zwaną osobę trzecią, na oknie pozostały ślady, bo mucha już zdążyła jedna mieć i obcmokała okno. Na ile jest to prawda, nie wiem, na ile była to zachwalanie, uczcie się entomologii, bo to przecież tak fantastyczny przedmiot, że to, że ci tam pół roku śmierdzi w domu od tej świni, jak to powiedziałaś, jest do przejścia. Dobrze, denaty denatami, ale jest jeszcze taki temat rodzice inkubatory, czyli zwierzęta, które same poświęcają swoje ciało, żeby później ich potomkowie się z nich wylęgli. Tak, to jest w ogóle temat, który ja sobie jakiś czas temu wymyśliłam, że będę go sobie rozwijać, więc tutaj nie będę szczegółów specjalnie wchodzić w szczegóły, ale z takich gatunków, które możemy sobie zobaczyć, znaczy się, ja tego nikomu nie życzę, bo sama również bym sobie nie życzyła. Jest taki w Polsce pająk, to jest taki mój top grozy, jeśli chodzi o pająki, czyli sidlisz. Jest to taki pająk, który sobie siedzi w piwnicach i tam jest właśnie takie zjawisko, że matka, która składa jajka, zostaje potem z młodymi jako przekąska. Ważne, że zdrowa przekąska, no nie, a nie jakiś fast food. Nie, no bo tak patrzę, to pierwszy raz się zrobiło przykro, pierwszy raz przestałaś się śmiać na chwilę. Czy te zainteresowania tu pojawiły się, gdy sama zostałaś matką? A tak, zdecydowanie to w ogóle kompletnie ryje psychę, to jest zupełnie inny człowiek potem, to jest, kurczę. No, tak. Taksoplazmoza to przy tym małe Miki. Dobrze, no już powoli nam się kończy czas, bo wiem, że jesteś nim ograniczona, ale to może tak 5 zdań, no w końcu czas na te wampiry. Wiem, że nie przerobimy wszystkich, ale jesteś fanką nietoperzy, no przyatakuj. Tak właśnie, tak sobie myślałam, że nie chcę za dużo mówić o tych wampirach tutaj, bo jeszcze będziemy nagrywać o tych nietoperzach, tak?
w ogóle ja się strasznie nimi jaram, bo one są, ja też o nich pisałam w tej mojej którejś książce, tej drugiej, tak? One są niesamowicie, kurczę, społeczne. One są takie, mają bardzo, gdyby pominąć ten aspekt, że chodzi o krew akurat, a wziąć na przykład, że chodzi o nektar albo soczek, no to byłyby absolutnie najsłodsze w ogóle zwierzęta świata. No ale ponieważ to jest krew, to się robi trochę oblecha, dlatego że one, ponieważ krew jest dosyć mało energetycznym źródłem pokarmu, bo ma dużą objętość i mało dosyć daje jako płynna dieta energii, to tam jest coś takiego, że jeżeli nietoperz nie zapoluje danej nocy, to może być na kolejną noc na tyle osłabiony albo nawet już może jej nie dożyć, że po prostu nie może polować. I u nich występuje zjawisko dzielenia się tą krwią, czyli jeżeli jakiś osobnik wraca z pełnym brzuszkiem, to przychodzą inne, proszą i dostają. I to brzmi spoko, tylko że to wygląda tak, że po prostu jeden wymiotuje krwią na drugiego. Nie, więc to może niekoniecznie jest apetyczne, natomiast jest urocze i z takich smutnych rzeczy to zostało wykorzystane przeciwko nim w taki sposób, bo one no niestety tą wściekliznę przenoszą i przenoszą ją głównie na bydło. No nie ma takiej możliwości, żeby zaszczepić, bo to w ogóle są oczywiście tylko południowoamerykańskie tak, gatunki. W Polsce nie ma nietoperzy wampirów, żeby wszyscy wiedzieli, to trzeba podkreślać. Nasze nietoperze nie piją krwi, w ogóle bardzo, bardzo unikają ludzi jak tylko mogą. Także tutaj te wampiry to są tylko 3 południowoamerykańskie gatunki i tam jest taki problem, że one realnie roznoszą tą wściekliznę, realnie ludzie się ich boją, nie ma możliwości, żeby zaszczepić całe bydło, a to głównie właśnie bydło jest gryzione przez te nietoperze, w związku z czym wybijają je w taki bardzo smutny sposób, czyli właśnie smarują trucizną jednego złapanego osobnika i on potem po prostu wlatując do kolonii roznosi się ta trucizna z niego, dlatego że one się nawzajem całują, liżą, przytulają i tak dalej. Także to wykorzystane jest przeciwko nim, to one są takie towarzyskie. Natomiast co ciekawe, to samo to ich ugryzienie to nie jest tak, jak sobie ludzie wyobrażają trochę, ja przynajmniej miałam przez lata takie wyobrażenie, jak taki wampir wypija krew, że to są po prostu takie zęby z dziurką w środku i jak przez słomkę przypije. Natomiast to wygląda w taki sposób, że one mają nieprawdopodobnie ostre w ogóle te zęby, bo te zęby się ostrzą na zasadzie osełki, tak są ustawione, że mają ostrość porównywalną do chirurgicznego skalpela, dlatego, że takiemu nietoperzowi bardzo zależy na tym, żeby ofiara nie poczuła tego ugryzienia, bo to po prostu się skończy rozdeptaniem albo ucieczką, albo czym tam. Dlatego one najpierw sobie delikatnie golą swoimi zębami miejsce operacyjne, nacinają tą skórę i mają też w ślinie substancje zapobiegające krzepnięciu i ta krew po prostu sobie kapie. Najbardziej lubią miejsca dookoła kopyt, bo tam jest dosyć dużo krwi i jakieś tam okolice uszu na przykład też, ale no te kopyta są przez to, że one piją z tych kopyt, to też są takie nagrania, jak one po tej ziemi biegają i to wygląda dość mrocznie, bo taki nietoperz tak skacze trochę jak żabka, tylko w taki bardziej upiorny sposób. I cały czas echolokuje, bo one też się jakby orientują w przestrzeni przy pomocy echolokacji, w związku z czym one cały czas mają ten pysk otwarty i to tak wygląda dosyć, no strasznie. Aczkolwiek, no tak jak mówię, to są zwierzęta, które, no gdyby nie aspekt wścieklizny, to tak naprawdę zupełnie nie groźne. No tej wścieklizny się niestety jakby z tego środowiska nie da, póki co, przynajmniej nie ma metod, żeby się jej pozbyć, także no one budzą grozę właśnie z tego powodu. Na wszelki wypadek powtórzmy, żeby to wybrzmiało. Nasze lokalne nietoperze są dobre, to są patrioci, zbierają makulaturę i proszę ich nie ruszać. To tylko te z południowej Ameryki. Nasze są w porządeczku. No i nie róbmy im złego PR-u, bo tak naprawdę to te bestie krwiopijcy to komary. Proszę kilka Oj słów o tak, tych to dziadach. najbardziej mordercze zwierzęta świata. Największą ilość Dokładnie. ludzi zabiły właśnie komary. A z takich ciekawostek to jeden taki malusieńki polski, na przykład nocek rudy, malutki nietoperzyk, potrafi 200 komarów w ciągu nocy zjeść. Także tutaj jest walka u nas, bo po drugiej stronie są te nasze nietoperze zupełnie. No to te komary, ile one tak piją tego, bo ja nawet nie znam żadnych danych. To one dużo tych ludzi wysysają?
Też nie znam danych, bo ja mam pamięć jak złota rybka, kompletnie do ilości, natomiast wiem, że zostało uszeregowane to jako najbardziej śmiercionośne zwierzę świata, bo najwięcej właśnie w związku z przenoszonymi chorobami, najwięcej ludzi z powodu komarów umarło w porównaniu z innymi zwierzętami, nie? Cieszę się Takimi, tu. które budzą grozę, jakieś tam rekiny, tam wilki albo coś, to wszystko jest w ogóle na tam szarutkim koniuszku i w ogóle nie masz startu z komarami. No, myślę, że już zrobiliśmy trochę dobrego PR-u tym naszym nietoperzom. Pytanie z ważnych, trudnych i poważnych. Dlaczego tak źle jest być zjedzonym przez wiewiórkę? Tak, to jest tak jedna też rzeczy, które powtarzam, bo często dzieciom, bo takie są drastyczne jakieś tam filmy czasami pokazywane, jak tam tutaj jakaś sawanna i taki lew gdzieś tam się rzuca i zabija ofiarę, albo nawet kot jakiś tam poluje. I to jest, jakbym miała wybrać, to zdecydowanie wolałabym zostać zjedzona przez kota, który wie, co robi, który swoje ofiary najpierw zabija, a potem zjada, niż właśnie na przykład przez wiewiórkę, którą mało osób kojarzy, co prawda z mięsożernymi takimi zapędami, ale zdarza się również, że one w poszukiwaniu białka potrafią na przykład ptaszki z gniazd wyjadać. I taka wiewiórka, jak takiego ptaszka sobie znajdzie, to ona nie kuma, że to jest coś innego niż orzeszek i ona sobie go tak zaczyna chrupać jak orzeszka, czyli po prostu zaczyna, tam gdzie zacznie, tam sobie zaczyna chrupać i nieważne, czy to jest głowa, czy to jest tyłek. Od tej strony zaczyna zjadać takiego ptaszka. Także jeżeli bym miała zostać zjedzona przez jakieś zwierzę, to wolałabym przez profesjonalistę w temacie, czyli przez kogoś, kto jest mięsożercą i umie odpowiednią ofiarę najpierw zabić, zanim ją zacznie. Oczywiście nie jest reguła, bo to wiadomo, jak wiadomo, jak bywa w świecie. Natomiast większą szansę na szybką śmierć ma jednak ofiara faktycznego drapieżnika niż kogoś takiego, kto jest niezbyt zorientowany w temacie i po prostu tak zacznie sobie chrupać. No ja często jestem świadkiem wojny srok z wiewiórkami, bo chyba jest jakieś u nas przegłodzenie w okolicy, bo faktycznie sroki polują u nas na wiewiórki, co jest objawem, że braku pożywienia. Nim zadam ostatnie pytanie, które będzie o kocie, więc tu zachęcam do pozostania przez tę chwilę z nami. No powiem, że tragedia, że dzisiaj nam się ten czas kończy, bo to, co ja sobie przygotowałem, to mam na karteczce, a tylko wyczytam parę rzeczy. Było o strzygoniach, kikimorach, o porońcach, o gruźlikach chowanych żywcem chciałem nawet porozmawiać, bo podobno oni też mieli jakieś tutaj konotacje z zombiakami, ale myślę, że przy innej okazji jeszcze do tego wrócimy. Na pewno wrócimy do nietoperzy, może do wampirów, a kto wie, czy do tych demonów nie wrócimy jeszcze na przykład z dodatkowym gościem, żebyś nie była taka sama, bo wiem, że tutaj knujecie na boku, że tak powiem. Wszystkich dlatego, którzy są ciekawi, kolejne audycje zachęcam do subskrybowania podcastu na jakimkolwiek kanale tego słuchacie. A teraz na sam koniec. Czy kot to idealne zwierzę z horroru? Wszak zabija dla przyjemności. Tak, zdecydowanie tak. Jeżeli miałabym wymieniać zwierzę, które mi najbardziej pod horror pasuje, to zdecydowanie kot. Pamiętam, jako dziecko miałam koszmary z kotami, które zabijały ludzi. To oczywiście nie znaczy, że koty są w jakiś sposób złe, ale są takie cudnie w tym wszystkim bezlitosne. I jest to ich zaleta i wada jednocześnie, przynajmniej z mojego punktu widzenia. Ale właśnie ten brak takiego jakiegokolwiek przejmowania się i czerpanie radości z tego zabijania to jest taki, kurczę, naprawdę wymiar już zwierzęcia z horroru. Kurczaczki, no nie lubię przełamywać tej naszej konwencji, więc nie będę zmieniał wstępu, bo teraz bym go po prostu napisał od nowa, że chciałaby, żeby zjadł ją kot, a nie wiewiórka i po prostu śni o plagach, jakichś zarazach i w ogóle. No jak zwykle bardzo mi się z tobą rozmawiało i no cóż, no pozostaje mi zaprosić wszystkich do kolejnej rozmowy, a tobie podziękować i do następnej razy. Dziękuję serdecznie.